Seigneur, en cet instant de silence, je viens me tenir devant toi avec tout ce que je suis. Je viens avec mon cœur parfois fatigué, parfois inquiet, parfois dispersé, mais toujours en quête de ta présence. Je viens comme une brebis qui a besoin de la voix de son berger, comme un enfant qui a besoin du regard de son père. Tu connais ma vie, tu connais mes chemins, tu connais mes blessures et mes soifs profondes. Tu n'ignores ni mes combats, ni mes fragilités. Et pourtant, devant toi, je peux déposer mes masques, poser mes armes, laisser tomber les défenses que je dresse devant les autres. En ce moment, je veux seulement être là, avec toi, sous ton regard de bonté. Seigneur, tu es mon berger, et je ne veux manquer de rien tant que je demeure près de toi. Même si, humainement, bien des choses semblent me manquer, même si des vides se font sentir dans ma vie, je veux croire que là où tu es, il y a tout l'essentiel. Tu es celui qui veille sur moi, qui me conduit pas à pas, qui me parle parfois dans le silence de mon cœur, parfois à travers des événements, parfois à travers ta parole. Aujourd'hui, je veux me laisser apprivoiser par ta douceur, me laisser guider par ta sagesse, me laisser rassurer par ta paix. Je reconnais que trop souvent je cherche à me diriger par mes propres forces, je veux contrôler mes routes, choisir mes pâturages, décider de ma propre sécurité. Mais lorsque j'essaie de me conduire seul, je me perds, je m'épuise, je me heurte à mes limites. Alors je viens te dire simplement, Seigneur, que j'ai besoin de toi comme berger. J'ai besoin de ta voix qui m'appelle par mon nom. J'ai besoin de ton regard qui me cherche lorsque je m'éloigne. J'ai besoin de ta main qui me ramène quand je me suis aventuré trop loin. Tu me fais reposer dans de verts pâturages. Tu me conduis près des eaux tranquilles. Ces mots résonnent comme une promesse de repos et de paix. Seigneur, tu vois combien mon âme a souvent soif de repos, soif de calme intérieur, soif de sérénité, soif d'un lieu où je ne suis plus sous pression, où je ne dois plus faire mes preuves, où je peux simplement être un enfant aimé. Mais, je t'en prie, dans ma vie des espaces de verts pâturages, des lieux, des moments où je peux respirer à nouveau, où je peux reprendre souffle, où je peux reposer ma tête sur ton cœur sans crainte. Conduis-moi vers les eaux tranquilles, là où je peux me désaltérer, là où la paix ne dépend pas des circonstances, là où les troubles du monde ne peuvent pas m'arracher à ta présence. Que ces eaux vives soient ton Esprit Saint dans ma vie, qui vient apaiser mes pensées agitées, calmer mes émotions bousculées, laver mes peurs et irriguer les zones sèches de mon cœur. Seigneur, tu refais mes forces, tu refais mon âme. Tu connais les fatigues successives qui m'ont alourdi, les soucis répétés qui ont pesé sur mes épaules, les déceptions qui ont entamé ma confiance. Tu connais aussi les fautes qui m'ont abîmé, les choix qui m'ont éloigné de toi, les habitudes qui ont érodé ma joie intérieure. Pourtant, tu ne me juges pas comme un berger sévère qui rejette la brebis blessée. Tu viens vers moi, tu t'approches doucement, tu me prends dans tes bras, tu panses mes plaies, tu parles à mon cœur le langage de la miséricorde. Je te demande, Seigneur, de restaurer ce qui est brisé en moi. Là où mon cœur est fêlé par des blessures anciennes, viens déposer un baume de douceur. Là où mon espérance s'est affaiblie, viens rallumer la flamme. Là où ma confiance a été trahie, viens me reconstruire de l'intérieur. Là où je ne crois plus en moi-même, fais-moi découvrir à nouveau mon identité d'enfant de Dieu. Tu me conduis sur des chemins de justice à cause de ton nom. Tu ne me guides pas au hasard. Tu n'es pas un berger qui improvise. Tu connais les sentiers qui mènent à la vie. Tu sais quel chemin me rapproche de toi. Tu sais aussi quel chemin m'égare. Souvent, Seigneur, je ne comprends pas ce que je traverse. Certaines situations me paraissent injustes. Certains détours me semblent absurdes, certains retards me découragent. Mais toi, tu vois plus loin que moi. Tu connais le paysage que je ne vois pas encore. Tu sais de quels détours j'ai besoin pour grandir, quelles étapes sont nécessaires pour purifier mon cœur, quels ralentissements sont salutaires pour m'apprendre à m'appuyer davantage sur toi. Aide-moi à te faire confiance quand tu me conduis sur des chemins que je n'aurais pas choisis. Aide-moi à croire que même lorsque je ne comprends pas tout, tu restes fidèle, tu restes présent
tu restes en train de me guider. Seigneur, il y a aussi ces vallées sombres que je dois parfois traverser, ces moments où la lumière semble s'éteindre, où la joie s'enfuit, où les repères se brouillent. Ces temps de maladie, de deuil, de solitude intérieure, de questions sans réponse, de nuits sans sommeil. Il y a ces saisons où le cœur est comme dans une nuit épaisse, ces périodes où la peur chuchote, où le découragement frappe à la porte, où les pensées négatives envahissent tout. Dans ces vallées de l'ombre, Seigneur, je t'avoue que parfois j'ai peur. Peur de l'avenir, peur de l'abandon, peur de l'échec, peur de ne pas y arriver, peur de perdre ceux que j'aime, peur de me perdre moi-même. Pourtant, tu me promets que même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne dois craindre aucun mal, car tu es avec moi. Ce n'est pas la vallée qui est la plus forte, c'est ta présence. Ce n'est pas l'obscurité qui a le dernier mot, c'est ta lumière. Ce n'est pas l'angoisse qui est la vérité finale, c'est ton amour qui m'accompagne. Alors, dans toutes les vallées que je traverse ou que je traverserai, je veux croire que tu marches à mes côtés. Tu ne m'attends pas seulement au bout du chemin, tu es présent dans chaque pas, dans chaque souffle, dans chaque larme. Tu n'es pas un Dieu lointain qui me regarde lutter de loin, tu es le berger qui descend dans la vallée avec moi, qui porte une partie de mon fardeau, qui me parle même dans la nuit. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Seigneur, ta houlette est comme ce signe de ton autorité qui me protège des attaques invisibles, des dangers que je ne perçois pas. Ton bâton est ce soutien qui m'empêche de tomber, ce repère qui m'indique la direction quand je ne sais plus où poser mes pieds. Je te demande de faire sentir davantage dans ma vie la force de ta protection. Que ta présence soit comme un cercle de lumière autour de moi, autour de ma maison, autour de ma famille. Que ton esprit garde mes pensées quand elles partent dans tous les sens, qu'il m'empêche de m'enfoncer dans les scénarios de peur, qu'il me ramène à la confiance. Viens aussi, Seigneur, me corriger avec douceur lorsque je prends de mauvaises directions. Que ta correction ne soit pas pour moi un motif de peur, mais un chemin de croissance. Tu prépares devant moi une table face à mes adversaires. Cela signifie que même au milieu des hostilités, des incompréhensions, des critiques, des tensions, tu continues de pourvoir pour moi. Tu mets devant moi une table de grâce, de paix, de nourriture spirituelle. Tu m'invites à m'asseoir avec toi alors que les circonstances voudraient que je reste debout, agité, sur la défensive. Tu me proposes ta communion, ton intimité, ton amitié, même quand le climat extérieur est conflictuel. Seigneur, aide-moi à reconnaître la table que tu prépares pour moi là où je ne vois que lutte et résistance. Aide-moi à discerner les signes de ta bonté dans les détails de mes journées. Dans chaque sourire reçu, dans chaque parole encourageante, dans chaque consolation discrète, dans chaque force retrouvée, dans chaque paix inattendue. Apprends-moi à m'asseoir à ta table, à prendre du temps avec toi, à laisser mon âme se nourrir de ta parole, de ta présence, de ton amour. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde. Seigneur, tu ne te contentes pas de me donner le strict minimum. Tu veux répandre sur moi une onction de bénédiction, de guérison, de consolation. L'huile que tu verses sur ma tête est signe de ta faveur, de ton choix, de ton regard posé sur moi personnellement. Par cette onction, tu viens guérir ce qui est malade en moi, sanctifier ce qui est blessé, fortifier ce qui est fragile. Tu veux aussi me communiquer ton esprit pour que je puisse à mon tour être porteur de paix, de douceur, de compassion pour les autres. Quand tu dis que ma coupe déborde, tu dis que ta générosité dépasse mes attentes. Bien souvent, je me contente de quelques miettes, je n'ose pas espérer davantage. Je pense que je ne mérite pas plus. Mais toi, tu veux remplir ma coupe d'une joie plus profonde, d'une paix plus stable, d'un amour plus solide. Tu veux me faire goûter à la liberté intérieure, au pardon, à la réconciliation avec moi-même, avec mon histoire, avec les autres. Seigneur, je veux te laisser remplir ma coupe, même là où j'ai peur d'être comblé, même là où je me suis habitué à la médiocrité,
même là où je me suis résigné à vivre au ralenti sur le plan spirituel. Que ta bonté et ta fidélité m'accompagnent tous les jours de ma vie. Tu ne promets pas une existence sans épreuve, tu promets une présence fidèle à travers tout. Ta bonté n'est pas un concept, elle se manifeste dans chaque geste par lequel tu prends soin de moi. Ta fidélité n'est pas une idée abstraite, elle est ce lien solide qui me relie à toi, même quand je me sens instable. Tous les jours, Seigneur, tu es là, dans les grandes choses comme dans les petites, dans les succès comme dans les échecs, dans les commencements comme dans les fins, dans les rencontres comme dans les solitudes. Aide-moi à devenir plus conscient de cette bonté qui me suit, de cette fidélité qui ne me lâche pas. Que ma mémoire se souvienne davantage de tes interventions, des fois où tu m'as relevé, consolé, guidé, plutôt que de s'enfermer dans les souvenirs douloureux. Apprends-moi à relire ma vie comme une histoire habitée par toi, même dans les chapitres les plus sombres, et je pourrai demeurer dans ta maison pour la longueur de mes jours. Seigneur, ta maison n'est pas seulement un lieu, c'est ta présence. C'est ce cœur à cœur avec toi qui peut se vivre dans le secret de ma chambre, au milieu de mes activités, dans le silence d'une église, dans les gestes simples du quotidien. Je te demande la grâce de rester près de toi, de ne pas me laisser distraire par toutes les voix qui veulent me détourner de toi. Je te demande de faire de mon cœur une petite maison accueillante pour ta présence, où tu te plais à venir demeurer, où tu peux parler, consoler, orienter, corriger. Que chacun de mes jours soit comme un pas de plus vers toi, une occasion de t'aimer davantage, une opportunité de m'abandonner un peu plus entre tes mains. Seigneur, dans cette prière, je te présente aussi toutes les personnes qui écoutent en ce moment. Tu vois celles et ceux qui se sentent perdus, qui ne savent plus quelle direction prendre, qui se sentent comme des brebis sans berger. Viens leur faire entendre ta voix qui appelle doucement. Viens les rassurer, leur montrer qu'ils ne sont pas seuls, qu'ils ne sont pas abandonnés, qu'ils ont de la valeur à tes yeux. Je te présente ceux qui sont épuisés, usés par le stress, les soucis, les responsabilités, la maladie, les fardeaux invisibles. Conduis-les vers tes verts pâturages. Offre-leur des moments de repos, de vraies détentes intérieures, des personnes bienveillantes pour les entourer, des paroles qui relèvent. Donne-leur la grâce de se reposer non pas seulement physiquement, mais profondément dans leur âme. Je te confie ceux qui traversent en ce moment une vallée sombre, ceux qui vivent un deuil, une rupture, une trahison, une souffrance morale, une grande solitude, une nuit de la foi. Seigneur, marche à leur côté. Permets à qu'ils fassent l'expérience, même si elle est fragile, de ta présence dans leur douleur. Donne-leur des signes discrets, mais réels que tu es là. Mets sur leur chemin des personnes capables d'écouter, d'entendre, de soutenir, sans juger. Fais-leur la grâce de ne pas se laisser enfermer dans le désespoir, mais de garder, au fond d'eux, une petite fenêtre ouverte sur la lumière. Je te confie ceux aussi qui se sentent attaqués, incompris, jugés, rejetés. Prépare pour eux une table, même au milieu de ces regards hostiles. Offre-leur des lieux et des relations où ils se sentent accueillis et respectés. Répands sur eux une onction de dignité, de paix, de pardon. Fais-leur découvrir qu'ils n'ont pas à se définir par le rejet qu'ils ont subi, mais par ton regard qui les aime. Seigneur, je te rends grâce pour tout ce que tu es en train de faire, même de manière invisible, dans le cœur de la personne qui prie en ce moment. Tu agis souvent de manière délicate, presque imperceptible. Tu déplaces un poids, tu apaises un battement de cœur, tu fais naître une larme libératrice, tu inspires une décision intérieure de revenir à toi, de te faire confiance davantage. Merci pour ces mouvements secrets de ta grâce. Merci aussi pour toutes les fois où tu nous as portés sans que nous en soyons conscients. Merci pour les dangers évités, les chutes empêchées, les découragements traversés, les nuits où tu as veillé sur nous alors que nous dormions. Seigneur, je veux terminer cette prière en te confiant à nouveau ma vie entière. Prends ma main et ne la lâche pas. Conduis-moi comme ton berger,
Protège-moi comme ton ami, relève-moi comme ton sauveur. Je te donne mes peurs, mes projets, mes relations, mes faiblesses. Je te donne mon passé, avec ce que je regrette et ce que je garde comme trésor. Je te donne mon présent, avec ce qui est clair et ce qui ne l'est pas. Je te donne mon avenir, avec ce qui m'inquiète et ce que j'espère. Je m'abandonne entre tes mains comme une brebis dans les bras de son berger. Et toi qui écoutes cette prière, là où tu te trouves, je te confie aussi au Seigneur. Que sa paix descende sur toi, qu'elle repose sur ta maison, sur ceux que tu aimes. Que sa lumière éclaire tes choix, que sa douceur apaise tes blessures, que sa force te soutienne dans tes combats. Que tu puisses, jour après jour, faire l'expérience de ce Dieu qui marche avec toi, qui veille sur toi sur tes lits, qui te cherche quand tu te perds et qui se réjouit quand tu te laisses retrouver. Si cette prière a rejoint ton cœur, si tu t'es senti accompagné, apaisé, encouragé, je t'invite, avec simplicité et douceur, à laisser une petite trace de ce que tu as vécu. Tu peux écrire en commentaire ce qui t'a touché ou confier une intention de prière qui te tient à cœur afin que d'autres puissent aussi prier pour toi. Tu peux, si tu le souhaites, mettre un j'aime à cette prière pour l'aider à rejoindre d'autres personnes qui ont besoin d'être réconfortées par la présence de Dieu. Et si tu désires continuer ce chemin de prière jour après jour, tu peux t'abonner à cette chaîne de prière et activer les notifications afin de ne pas manquer la prochaine rencontre de prière déjà préparée pour toi. Que le Seigneur te bénisse, qu'il garde ton entrée et ta sortie, qu'il soit ton berger aujourd'hui, demain et en chaque jour de ta vie. Que sa bonté et sa fidélité t'accompagnent, maintenant et toujours. Amen.